ХӀай Делан лай, дегӀан а, сина а кхача бу хьуна дӀабала безаш. ДегӀан кхача юург ю хьуна, син кхача Дела хьехавар ду хьуна. ДегӀан кхача совбаьлча, дегӀ талхар бен ца хуьлу хьуна. Куралла, ассо, шайтӀан лаам совбалар бен кхин пайда ца бо хьуна, бен йоцу юучух кийра бузаро. Дела хьехаваро Дела вовзарехь сов воккху хьуна, кхерарехь сов воккху хьуна, чӀагӀделла дог кӀаддо хьуна, ца боьлху бӀаьрг белха а бо хьуна. Хьуна хезар ду хьуна тобанца Дела хьехавар элчан, Делера салам-маршалла хилда цунна, суннатах дац бохуш. Варийлахь, тобанах хадар ю хьуна дакъазавалар билгало. Тобанца Дела хьехавар Дала малайкашна хьалха дозалла деш йоккха Ӏамал ю аьлла, элчано, Делера салам-маршалла хилда цунна, дош ду хьуна, цунна дуьхьал дерг суннатах дац хьуна. Суьлхьанаш хьовзадар бидӀат ду, элчан заманахь, Делера салам-маршалла хилда цунна, хилла а дац бохуш, сонта нах бу хьуна. Ма-дарра хаа лаахь, Абу Дарда боху элчан, Делера салам-маршалла хилда цунна, асхьабах лаций ладогӀахь, хурман легнаш хилла хьуна, цо Дела хьехош лелош, и элчан юххехь лаьттина, Делера салам-маршалла хилда цунна, асхьаб ву хьуна, и бакъ ца дийриг кхераме ву хьуна. Айхьа цхьамма ша хьахавахь, шен къинхетамца ша хьахор ву хьо, хӀай шен лай, тобанца хьахавахь, хьайчул дика а, шорта а йолчу малайкийн тобанца хьахор ву ша хьо аьлла, Делан дош ду хьуна. Ирахь а, вахь хиъна а, воьдуш-вогӀуш даим Дела хьехавелахь, Далла ша хьуна лебелла мотт, ахь ша хьехош лебарца диканиг бен багара ца далуьйтуш, ниӀматехь сов воккхур ву хьо. Хьо дӀакхетта, Дела хьехавар тобанна сий делахь, Далла дукха безачу нахаца тасаделла хьуна хьан гергарло, шайна юкъа нисвелларг дакъазавер воцуш тоба ю аьлла, хастийна ю хьуна и вай кхоьллинчу Дала.